Aku Agabôh lôn rakét keu jalo, lôn jeumeurang keudéh u pasi, mita sidrom deumi beulanja, deumi aneuk masa sikula. Amin. Noda idang. Teulayang blang putôh taloe. Kawan-kawan, tadi kita sudah berkunjung ke Dusun Lam Prada. Sekarang kita menuju ke Desa Monsinget yang ada masih di, ke Dusun Monsinget yang masih di Desa Kaju. Alah hai dong, noda idang. Teulayang blang putôh taloe. Rijang raya bantai seudang. Teutulông prang bela nanggroe. Salam kepada junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih ibu-ibu, kelompok mencari tiram yang telah bersama-sama berkumpul di Dusun Monsinget nyoe, Desa Kaju. Alhamdulillah, uroe nyoe Hero Aceh akan sedang membagikan kepada ibu-ibu semua dalam bentuk bantuan berupa beras dan juga ada sejumlah uang. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ibu-ibu. Dan ini adalah titipan daripada para donatur kita yang ada di Malaysia dan juga di seluruh Indonesia lainnya. Dan mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi kita semua. Dan nyoe adalah zakat gob. Zakat gob lôn serahkan bak droe, maka jih lôn peugah yang berhak menerima zakat. Insyaallah, mudah-mudahan bermanfaat bagi geutanyoe mandum. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senyum dek mani. Maka jih neujok nyang muda, neujok nyang ikiang, ha. Ha, kal, nanti ka ikheun. Rombongan peh tirom ka, dah jauh ka di. Ha, kon sampai bèk ikheun tu, nyoe dinas peh tirom, ha. Kamu dia, kamu. Bang gari. Ha. Dia nama gari tu. Ya. Gari. Sewa becak tu kaum Nabi. Sabe, ka lakèe gari dua, makanya lakèe. Nyoe gari peue sapo-sapo? Kon ka pakai enteuk nyoe, ka tabu dua nyoe ka pakai enteuk dia. Kado tajom tukang di rong gari. Boleh ya, gari untuk po tirom. Ha. Insya-Allah tu. Ya, ya, ha, gari. Boleh ya. Di kamoe nyang brat that peureulèe jalo, bang. Na nyang itu meubuhuk lam langkong na patéh. Bak koh ie tiram ateueh ulèe. Jadi neukiban neucok tiram neukoh blah deh. Koh blah deh pasti koh. Ie daku hai nyang pat hai tayong. Jadi meunyoe tajok jalo taboh deh ramé-ramé orang. Terima kasih Aceh nyang ka neubantu kamoe. Bak peh tirom. Semoga berkah dan awak droen semoga bermudah rezeki. Terima kasih Hero Aceh telah membantu kamoe. Telah membantu kamoe. Awak peh tirom. Awak peh tirom. Ha, semoga. Semoga. Terima kasih. Ya. Kawan-kawan, hari ini kita akan melihat cuplikan hiburan dari tim Peh Tirom di Monsinget bersama Yawadullah dan kawan-kawan. Mari kita ikuti sama-sama. Oke. Oh maté naleueng hôi dui mon. Oh maté ulôn, ho akan gata. Mita rezeki lôn jak cok tiram, goh-gét lôn dong ulôn meuseumpoh, meuseunom-seunom dalam ie raya. Sampoe badan teupéh ngon tirom, sampoe badan teupéh ngon tirom. Hana tirom lonja-lonja cok kreueng, udeueng bieng pasoe lam raga kayée batée lompe-lompe sapat. Taloe-taloe lôn timang kilo, keubiet susah ulée lôn seuha. Aék teubloe saboh kupiah, ie malam ngon panyöt culot, meuraba-raba meusintop-sintop. Ya Allah, ya Allah, tulông kamoe mudah reuzeuki bila neubri, bék aneuk jimoh meuié mata jikalon rupa. Aqua gabôh lôn rakée keu jaloe, lôn jeumeurang keudéh u Pasi, mita tirom deumi beulanja, deumi aneuk masa sikula. Amin. Demikianlah satu syair Aceh bersama Ayah Wadullah dan tim Péh Tirom lainnya yang sangat berkesan dan ada juga pesan-pesan moral bagi kita semua dan juga sekaligus dapat menghibur tim Hero Aceh yang telah berkunjung ke Desa Meunsingét. Terima kasih semuanya. Teurimong geunaséh Hero Aceh nyang ka geubantu kamoe berupa jakeuet. Semoga geuteurimong amal di Allah dan soleh-soleha di jalan Allah sekeluarga. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli ala Muhammad.